Mi blema wɔyoo, Anya Akwa Nabi, nyɛsɛɛ ko wɔyoo. Awo Anya Akwa ba Kankansowa. Nii Obodai Atopra Atunam Tɔgbɔ Ashɔŋ Kwawso, nuumo gbɛ nɔ kɛ nifeemɔ ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ Tso kɛ Tso nɛɛ. Naa, ŋmɛnɛ mibajwa yɛ La maŋ, Kakramadu ji he ni atsɛɔ he ni amrɔ nɛɛ wɔyɔɔ nɛɛ, ni mikɛ La hiɛnaanɔmɔ ko, oblanyo ni kɛ ewie wiemɔ jeɔ ŋma, baagba sane. Ejaakɛ sane ko miiya nɔ yɛ Kakramadu ni yɛ lɛ etsui nɔ kɛ emli lɛ, ejaaa gbɛ ni ebi ni akwɛ. Kɛ wɔkɛ lɛ wie ta, mɛi ni hu ni amɛhe yɔɔ nɛkɛ sane nɛɛ mli lɛ, wɔbaabɔ mɔdɛŋ ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ amɛ, ni wɔna nɔ krɛdɛɛ ni yaa nɔ kɛ bɔ ni baafee ni abaamɔ nɔ fɛɛ nɔ kpɔ ni akɛya hiɛ. Nyɛminuu, oba kɛ yɛ Tso kɛ Tso nifeemɔ nɛɛ nɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ nyɛminuu. Mina akɛ naa ofi Kɔɔjaŋ, no mli obi mɔ ko hu akɛ nɛgbɛ nɔ oyɔɔ. Te aye La tɛŋŋ? Obaana akɛ jeee Kɔɔjaŋ kɛkɛ mifi shi, ona akɛ wɔfɔŋ gbɛi, kɛ akɛɛ abafuŋ kɔtɔkɔ, wɔsui ni akɛkadiɔ wɔ ji etsulu nɛɛ kɛ wɔfɔ nɛɛ, no ji abafuŋ kɔtɔkɔ. Hewɔ kɛ ona wɔbii, abafuŋ bii lɛ ebashɛ shi. I see. Ni abafuŋ bii lɛ bɛ amɛji akutso, amɛboteɔ akutso kome mli yɛ La. Amɛgbe akutsei kpawo ni feɔ La maŋ yi. Okay. Ni mɛni kɛ nyɛbajwa yɛ biɛ, mina oblahii abii, mina akɛ yale ko ni atswa nɛɛ akumɔ kɛ ni, mɛni yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ? Yoo, nyɛminuu, oyiwaladɔŋŋ. Tamɔ bɔ ni otsɔɔ nakai pɛpɛɛpɛ, nɔ ni ona, jeee nɔ ko lɛ mfoniri ni asha kɛkpɛtɛ shi, shi oyiŋmɛi faŋŋ ona. Bɛ etsɛko tsɔ, afii fioo ko baafee 7 mli nɛɛ, oblanuu ko, lɛ diɛŋtsɛ ekɔ efɔ enɔ, ni jeee mɔ ko mɔ ko ha lɛ hegbɛ, jeee mɔ ko kɛ shikpɔŋ wo edɛŋ shi, ebapue yɛ nɛkɛ abafuŋ ŋshɔnaa nɛɛ yɛ Kakramadu, ni ekɛɛ ena akɛ shi fɔŋ feemɔ yɛ jɛmɛ, bɔɔla yɛ jɛmɛ. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ ebabɔ mɔdɛŋ ni ebɔi jɛmɛ saamɔ, ni esaa fioo lɛ, ebama tsu wulu ni wɔnaa nɛɛ, ni atsɛɔ lɛ sandbox lɛ, ni ekɛ efee jɛmɛ kɛha hiɛtserɛjiemɔ, ni wɔtsɛɔ lɛ akɛ shi pleasure, aloo wɔtsɛɔ lɛ akɛ shi recreational center yɛ beach lɛ. Ni mɛi abajie amɛhiɛtserɛ yɛ biɛ nɛɛ, ebafee nɛkɛ nɔ ko nɛɛ, ekɛ tsu ni baafee afii 6 kɛmɔ be fioo shwie sɛɛ, wɔna nɔ hu lɛ, akpa nitsumɔ, mɛi krokomɛi ebɔi jɛmɛ saamɔ, ni wɔbɔi nibimɔ akɛ ahɔɔ jɛmɛ, ahɔɔ jɛmɛ aha tɛŋŋ ni abafuŋ bii eyaleee he ko, ni wɔbɔi sanebimɔ, eba lɛ akɛ shi nɛkɛ owula nɛɛ, ni ji nyɛminuu Lee Ocran, ehɔɔ jɛmɛ eha oblanyo ko ni atsɛɔ lɛ Nana Asante Bediatuo, nɛkɛ Nana Asante Bediatuo nɛɛ, Akyem yoo ni ekɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ tsuɔ nii, lɛ ji ewoloŋmalɔ, executive secretary, kɛha president lɛ, ekɛɛ lɛ ebɛ baahe ni ewo shika ni ji dɔla million 1.5, ni ji $1 million, eha nɛkɛ Lee Ocran nɛɛ, bɛ Lee Ocran tsɔ ejie enine yɛ sakosako, eku esɛɛ etee. Shi shikpɔŋ fioo ni ka emasɛi, bɛ abafuŋ bii nɔ ni tee nɔ nɛɛ fɛɛ, wɔnako nɔ ko yɛ mli, bɔ ni wɔmaŋtsɛ kɛɛ wɔ nɛ. Shikpɔŋ ni ka emasɛi fioo ni nyɛna, ni afo yale ni akumɔ nɛɛ, oblanyo ko hu ba ni ena abafuŋ bii akɛ lɛ hu etaoɔ he ko ni esaa ni ekɛfee hiɛtserɛjiemɔ he nɛɛ eko nɔŋŋ. Abafuŋ hiimeji lɛ fɛɛ mɔ mli ni akɛ jɛmɛ ha lɛ. Wɔmaŋtsɛ bɔ mɔdɛŋ kɛ enine wo shishi ni akɛha oblanyo lɛ. Etsɛɛɛ be ni wɔbaana, nyɛminuu Lee Ocran kɛ mɛi eba. Amɛkɛɛ dabi, shi jɛmɛ hu lɛ amɛ amɛnɔ ni. Oo, nɔ ni nyɛfee pii nɛɛ, ni wɔbiko nyɛ nɔ ko, nyɛhako wɔ agbutɛŋ yɛ mli lɛ, nyɛkɛɛ enɛ hu nyɛnɔ ni lo? Dabi, wɔkpɛŋ, abafuŋ hiimeji lɛ te shi. Oblanyo lɛ kɛɛ kɛ nakai ni ebaawo shika wɔ, ni wɔnyɛ wɔkɛtsu wɔnibii yɛ akutso lɛ mli lɛ, bɛ wɔbɔ mɔdɛŋ koni wɔfo yale lɛ wɔha lɛ. Ekɛɛ kɛ afo yale lɛ pɛ lɛ hu gbɛjianɔ ni yɔɔ ebaafee ni ewo. Abɔi yale lɛ foo kɛjɛ Hɔɔ ni ho nɛɛ. Afo yale lɛ, Hɔgbaa etsɔ mli, Ju atsu nii, nyɛ Jufɔ abatsu nii. Eshwɛ gate pɛ ni akɛbaata naa ŋmɛnɛ. Nyɛ gbɛkɛ ni wɔshi biɛ nɛɛ, wɔshɛ maŋ mli, etɔ mɛi ni ajɔɔ he lɛ. Atswa wɔ telephone ni wɔwo nɔ akɛ biɛ nyɛta, ni nyɛshi nɛɛ nɔŋŋ lɛ, mɛi komɛi ni amɛkɔŋji ti lɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, amɛbakumɔ nitsumɔ fɛɛ ni nɛkɛ Nana Asante Bediatuo nɛɛ kɛɛ jɛmɛ lɛ nɔ ni nɛ, lɛ ji mɔ ni nyiɛ amɛhiɛ kɛba. Nyɛminuu, wɔwo foi kɛba biɛ nɛɛ, ni amɛbibioo ni damɔ shi nɛɛ, ni afã tu, ni ahiɛ tu yɛ mli, kɛ nibii ni akɛɛ wɔshi biɛ nɛɛ. Kɔji tsɛmɛi nɛɛ wɔbaanyiɛ lo? Ŋkɛɛ ko yawie, ewo enine nɔ akɛ baagba mitoi. Wɔ kooloo wulɔmɔ, yabi lɛ sane lɛ, ekata lɛ efɔ lɛ etsɛ efɔ he ko. Akɛ nuumo lɛ hewolo tamɔ mi. Nakai nɔ ko ba mli. Ewo nuumo lɛ ni efɔ lɛ. Ohe oyeɔ. Miikɛɛ bo anɔkwale. Abafuŋ kooloo wulɔmɔ. Ewo lɛ efɔ lɛ etsɛ efɔ he ko. Yoo, wɔtsɛ wɔnyɛmimɛi komɛi ni wɔba wɔna akɛ shi kɔŋji lɛ ti lɛ fe wɔ, wɔnyɛɛɛ. Wɔya wɔsɛɛ wɔyabɔ hiimeji amaniɛ, hiimeji lɛ kɛ wɔ tsu mli akɛ wɔsumɔɔ ni nyɛtsɛ adafitswalɔi akpe, koni nyɛha ni amɛle, ni jeŋ fɛɛ ale akɛ shi nɔ ni etee nɔ nɛ. Hewɔ kɛ wɔtsɛ nyɛ biɛ ŋmɛnɛ leebi nɛɛ, nɔ ni tee nɔ kɛjɛ Hɔɔ kɛbashi nyɛ gbɛkɛ, no hewɔ wɔfɔ nyɛnine, koni wɔbɔ nyɛ amaniɛ ni nyɛle nyɛha jeŋ koji fɛɛ ale akɛ Nana Asante Bediatuo ejɛ emaŋ yɛ Akyem, tamɔ bɔ ni amɛyafee yɛ Akyemmɛi komɛi. yafee yɛ Dɔm Faasɛɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, ni amɛkɛ amɛmiikɔlɔ Ga akrowai ekome ekome 25, ni wɔkɛ wɔkpɛlɛ ni Gamɛi te shi wo amɛ. Nakai nɔŋŋ atsi nyo kome too eba, ni eba ni ebafee nɛkɛ nɔ ko. Hewɔ wɔmiitsɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ akɛ ebɔle kɔkɔ ni ekɛɛ lɛ akɛ shi Ga Mashikpɔŋ, Ga maŋ nɔ ni, ni lɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ eŋa ni ji efatalɔ, ni Ga fɔmɔbi wɔsumɔɔ esane jogbaŋŋ. Hewɔ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛtsɛ lɛ, ni amɛkɛ lɛ awie akɛ shi wɔnyɛmi wɔmiikpa bo fai, kaafee nɛ ni okɛ muji ko bakpa wɔhe. Kɛji amɛfee nakai, wɔha amɛ gbii etɛ ni yalɛ ni wɔtswa ni amɛkumɔ, amɛtswa aha wɔ. Kɛ amɛtswa etɛ, amɛjie amɛnii yɛ nakai shikpɔŋ he, ni amɛkɔ amɛ signboard sɛɛ, no po diɛŋtsɛ amɛkɛ wɔ abata shi, ni wɔna nɔ ni yɔɔ mli. Kɛji nakai, gbii etɛ sɛɛ, wɔbaafã wɔgbɛi anaa, baanu nɔ ni yɔɔ wɔdaa. Mɛni nyɛbaafee gbii etɛ? Eji nɔ ko ni teemɔ mli sane ha wɔ, ejaakɛ shi kɛ sojafonyo kɛ bo miiya ta, enyɛŋ ni etuntɛ ebajie etsɔɔ bo akɛ ehiɛ tuntɛ 20. Hewɔ kɛ be lɛ shɛ dani kɛ ebɔi tuntɛ hiɛ yi lɛ, no obaana abɔ ni eyɔɔ. Shi ani okɛɛ nɛkɛ signboards nɛɛ ni le Okrand, ni agbɛnɛ ebatsɔ Asante Bediatuo nine nɔ, okɛɛ ahako abafu sɛɛ agbote mpo. Nakai ji bɔ ni wɔmaŋtsɛ kɛɛ wɔ ni amɛ hu amɛwiemɔ mli lɛ tsɔɔ akɛ shi, nyɛ maŋtsɛ ni ji Nii Abafu. Yoo. Amɛkɛɛ amɛwoko shika ko hako lɛ shi moŋ lɛ, nibii bibii komɛi lɛ, majiatsɛmɛi hu le, shi amɛkɛɛ moŋ lɛ, nibii bibii komɛi lɛ, etsɔ nijiaŋ mli kɛho. Ei, ni kɛ nibii bibii etsɔmɔ nijiaŋ anɔ kɛho lɛ, bɛ shika nɔ, shikpɔŋ he shika nɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ, ni Abafu jaasetsɛ, wɔbi esane, ahu akɛ wɔ nɔ ko, shi ŋmɛnɛ, taflatsɛ, kɔɔyɔɔ wulu etswa, ni wɔna wɔ tsofi dalɛ. Ni nyɛyɔɔ, mina akɛ nyɛwebii komɛi, akɛ niji miitsɔɔ Abafu maŋtsɛ sɛɛ. Fɛɛ akɛ be mli ni mifeɔ interview komɛi, mina akɛ nyɛmimɛi komɛi ahiɛ dɔ. Shi ni mibi sɛɛ akɛ mɛi amli efu waa. Ejaakɛ shi taflatsɛ etɔ mɛi akutso lɛ mli kɛ nitsumɔi. Agbɛnɛ hɔmɔ miiye mɛi kɛ nibii, ni mɛi agbɛkpamɔ ji jeee hɔmɔ po nɔ ni wɔbaaye ŋmɛnɛ. Shi wɔmiito gbɛjianɔ wɔmiiha wɔsɛɛ ko wɔbii kɛ wɔbii abii, koni taflatsɛ ekatɔ amɛ. Wɔmiikwɛ akɛ shi abaanyɛ ana fotro kɛ nibii, ni abaanyɛ atswa nɔ ko tamɔ education fund, ni akɛ wɔ gbekɛbii kɛya school. Wɔfee fɛɛ nibii yɛ akutso lɛ mli, bɔ ni afee ni hejɔlɛ aba. Kɛkɛ kɛ shika yɛ hiɛ, jeee ni kpaako amɔmɔ hiɛ, shi ale akɛ nɔ ko ka eko, ni kɛ atsɔtse eko abaanyɛ akɛfee nɔ ko akutso lɛ mli. No ji wɔyaafo ni wɔfo. Kɛ ato nakai gbɛjianɔ pɛ, bɛ dade etswa dade ni ebaagbɛ dɔŋŋ. Yoo, bɛ wɔkɛ sanegbaa baawa biɛ. Ekome ni mikɔ yɛ mli ji akɛ shi, akɛ shika etsɔmɔ nijiaŋ nɔ. Agbɛnɛ wɔkɛ gbɛjianɔtoo ni ebi naa totoi yɛ akutso lɛ mli lɛ ato jogbaŋŋ. Mla mli lɛ, mikɛɛ akɛ shi oblanyo lɛ kɛ oblahii abii komɛi akɛ niji miitsɔɔ Abafu maŋtsɛ. No ji akɛ shi, ei, ni wɔyɔɔ nɛɛ, onukpai komɛi hu aba gidigidi ni jeee shwɛmɔ naa. Bɛ wɔtsɛ ofainɛ otsi obɛŋkɛ. Kɛji okwɛɔ wɔ amaniɛbɔɔ kɛjɛɔ La, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ shi oyɔse lɛ ni kɛ eba lɛ La kui lɛ kɛ oblahii abii ahiɛnyiɛmɔ eyɛ mli krɛdɛɛ. Shi dani wɔbaaya ŋɔɔ, kwɛmɔ nɔ ni oblanyo lɛ kome wie ni kɔɔ La Abafu maŋtsɛ he. Nii Oteng Abafu maŋtsɛ. Nyɛtsaa lɛ nyɛkɛ lɛ awie, ejaakɛ jeee lɛ pɛ egbɛ yɔɔ emusuŋ. Ewa kwɛ, ni akɛ lɛ awie. Mɛni efeɔ? Lɛ nɔ ni efeɔ, ni ehɔɔ shikpɔŋ ji ni majiatsɛmɛi leee he eko, loo akutso lɛ leee he eko lɛ, wɔbaawo wɔhe ŋaa. Nɛgbɛ ehɔɔ? Enough is enough. Ehɔɔ signboard masɛi. Ni ana abakumɔ wall lɛ, jɛmɛ nyɛ nɔ ni afee wall lɛ. Esa ni Oteng le he eko. Eleee he eko. Atsɛ lɛ ni awo lɛ ŋaa. Wɔ, sane lɛ gba nyɛ Abafu bii anaa? Abafu bii lɛ egba wɔnaa diɛŋtsɛ. He has become a thorn in our flesh. Lamɛi aba, Nii Oteng gba wɔnaa. Kɛjɛ signboard sɛɛ kɛtee fɛɛ, kɛtee Tawala fɛɛ, Oteng nine yɛ mli. Ni kɛ nine yɛ mli lɛ, bɛ ekɛkwɛɔ nyɛ akutso. Ekɛkwɛɔ nyɛmɛi akutso. Oteng diɛŋtsɛ musu da fe La fɛɛ. Ni enabu nibii ni yaa mli efa. Hewɔ lɛ ekɛ mɔ ko tsɔ akpa, ekɛ mɛi tsɔ akpa shi ekɛ mɔ ko esra. Okay. Mɛni sane nɛ? Hewɔ nyɛkɛ Oteng awie. Because enough is enough. Okay. Bianɛ tɔɔ nɛɛ wɔbaakpa lɛ. It's too much. It's too much, eh. Ena jɛ naa kɔtso ɛ. Abaajɛ jɛmɛ ni abaakpeleke. Okay. Because mɛi yɛlɛ onukpa yɛ akutso lɛ mli. Wɔyɛ tsɛmɛi yɛ akutso lɛ mli ni awo lɛ maŋtsɛ. No tsɔɔ bɛ kɛ awo bo maŋtsɛ, bɛ you are on top of everybody. Why, how can you sell without the knowledge of the people who, mɛi ni wo bo onukpa mli nɔ? For what reason? For what? For what? Hewɔ Oteng, Abafu maŋtsɛmɛi, wɔkɛ Oteng wie ŋmɛnɛ akɛ shi enough is enough. Okay. Oyiwaladɔŋŋ. Too selfish. Okay. Hewɔ sane ni yɔɔ nɛ. Ogbɛi? Ayɔkɔbi Ofoli. Yoo. Ayɔkɔbi Ofoli. Oyiwaladɔŋŋ. Bɛ bo diɛŋtsɛ obo toi. Yɛ be ni sa mli lɛ wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ Nii Abafu ni wɔkɛ lɛ agba sane kɛ mɛi fɛɛ, aloo mɛi krokomɛi fɛɛ ni he yɔɔ mli. Nyɛminukpa, oba kɛ? Jɔɔmɔ ji onɔ. Aba mli. Wɔna akɛ shi okɛ te mawie lɛ Ga mli po tɛŋŋ. Eka. Eka. Ebajwa yɛ biɛ nɛɛ. Mɛni kɛ bo nyiɛ? Bɛ tamɔ bɔ ni ole lɛ, bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ shi Ga-Dangme shikpɔji lɛ, yɛ heshibaa mli lɛ, jeee Sakawa bii anɔ ni, jeee Akyem bii anɔ ni, jeee Eastern Region bii anɔ ni. Nɔ ni amɛfee yɛ Dome Faasɛɛ, edɔ wɔ fɛɛ ni esha wɔ ni wɔmiitao ni wɔbo tsooboi yɛ the whole Ga-Dangme region lɛ. No hewɔ nɔ ni amɛbafee yɛ biɛ nɛɛ, eha ni nii lɛ efee tamɔ nɔ ni esa ni atiki lɛ. No hewɔ bɛ kɛ ona mi yɛ biɛ nɛɛ, miba ni mafa nyɛmimɛi, Abafum bii, ni ji La bii, aloo Ga-Dangme bii ayisɛɛ. Miba matsi amɛyisɛɛ jogbaŋŋ. Nɔ ni amɛfeɔ ni eye emuu jogbaŋŋ. Ni mile akɛ shi ni nyɛmi nuu maŋsɛɛlɔ yɛ biɛ, Owula Stephen Tetteh hu yɛ biɛ nɛɛ, Ernest Tetteh yɛ biɛ nɛɛ, kɛ osɔfo wulu hu yɛ biɛ nɛɛ, mile akɛ shi bɛ nitsumɔ eye emuu, ni ji akɛ shi nɔ po diɛŋtsɛ eya nya shi ododo abɔ, no ji nɔ ni akɛtswaa ta. Wɔkɛji nyɛna mi yɛ biɛ, nɔ pɔtɛɛ hewɔ ni miba nɛ, ni matsi, mabɛŋkɛ ni mi hu mikɛ mikɔŋ awo nitsumɔ shishi yɛ heshibaa mli. Bɛ onu wɔtsɛ he, ewie pii shi bɔ ni emɔ lɛ hu lɛ, enyɔ loo mli saŋŋ, ni yɛ be ni sa mli lɛ, kɛ ebi ni amɛtsɛ wɔ, amɛbaatsɛ wɔ ni wɔbaaba wɔbajwa yɛ biɛ nɔ jogbaŋŋ. Shi kɛ abaabi akɛ namɔ kwraa ji bo? Atsɛɔ mi, gbɛi lɛ yɛ enyɔ sɔŋŋ. Yɛ odehe amli loo ablade amli loo maŋtsɛyeli mli, atsɛɔ mi Nii Amoah Kumansah the first, ni ji Abese Adɔntin. Kɛ mikɛɛ Abese lɛ diɛŋtsɛ etsɔɔ mi fioo, La fɛɛ Adɔntin nɔyaa maŋtsɛ. Mɛni hewɔ ni miyɔɔ akɛ La fɛɛ Adɔntin maŋtsɛ? Adɔntin lɛ La nɔ ni. Jeee Abese bii pɛ anɔ ni. No hewɔ La Adɔntin nɔyaa maŋtsɛ ji mi. Kɛ oba kɛ mɔ makɛɛ ko hu mli lɛ, bɛ efee akɛ mihe akpɔ fioo, hewɔ atsɛɔ mi Anunyam Gbɔmɔ Nii Amoah Augustine Nai. Nyɛfainɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Eshɛ, lɛ nɔŋŋ maŋ hiɛnaanɔmɔ, lɛ nɔŋŋ lumɔ ji lɛ. Biɛ ji nɔ ni wɔkɛ ŋmɛnɛ nifeemɔ fɛɛ kɛwa. Mi, blema wɔyoo, anyɛ akɔ ana bi nyɛsɛɛ ko wɔyoo, awo nyɛ akɔ aba Kankansowa, Nii Obodai Atopra Atonam Tɔgbɔ Ashɔŋ. Biɛ ji nɔ ni wɔkɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ tso kɛ tso nifeemɔ wa. Tswa, ni omanye aba. Baahe, baakɔ, baakpakpla. Mɛni akpakpla? Mama kpakpai. Hɛɛ, Makola yoo kpakpa ko shop. Bo fɛɛ bo, Vlisco, Holland, kente henɔ srɔtoi, hianɔ kɛ yianɔ, GTP kɛ Woodin. Nakai ni, bɛ no eko mikɛbaaya Kpeshi lɛ. Yara diɛŋtsɛ kɛ sai sramɔ. Eshɛ, afiyeli, kpojiemɔ, sɔlemɔ, henifeemɔ, nidiŋ jiemɔ, naajɔɔmɔ kɛ nii kɛ nii. Obaana ohe nɔ kɛ̃ yɛ Maggie Charm shop lɛ, ekpakpai sɔŋŋ shi ofooo gboo. Kɛ otaoɔ he ni akɛba oshia loo maŋsɛɛ po, amɛbaatsu he nii. Ni nɛgbɛ mana amɛ yɛ? Obaana Maggie Charm shop lɛ yɛ Makola, ebɛŋkɛ Maŋtsɛ Taki Tawia Shiu lɛ, ni ekwɛɔ SIC Mall lɛ hiɛ. Ebɛŋkɛ Absa Bank, ni ji Old Barclays Bank lɛ. Tswa Maggie Charm shop lɛ kɛtsɔ yibɔi nɛɛ nɔ: 0244 64 54 75 loo 0242 55 88 12. Maggie Charm shop lɛ, amɛkɛɛ wo ni ana ogbojee. Wo ni otsɔ amɛ level.